Non la, Laso pen adunthu police station. Nelitum aphanta prapjin pen poho archo iktha. Adunthu lapu pi-iklo Central Committee. Lapen Nangtum la kachepate abitung mate News 7 North East lapen ke Karbi Anglong News Channel atum aphan akiro kilo. To lalo pini kai ason athak pu nangkokpo, atheke chu kedamtang first HDP MAC Cup in memory of late Munthi Rongphar, beloved younger brother of Sojo Rongphar, alangli korte amen pensi labangso khela chuning ta biponlo. Lasi alangli final mate angdung iti arni lamthe chipi ateng pen, atheke alangli ningkan kethom an abangke kekomna hitame paplengji pulo. Laso ateng pen itum HDP Sport Association atum executive along chingvai pen laso proposal puthot alangli along chingvai chingsai damlo. Laso pen alangli nelitum aphan welcome nangpilo. Lapen alangli sitame ahoklo, lake ingting thom an ke bivekji pulo. Lasi alangli nangchekroilo, laso ateng pen nelitum pini a-date adin atarik thik ponlo, lasi pini lithot tame laso second HDP Cup 2025 in loving memory of late Munthi Rongphar labangso pathu pini opening ceremony mate kechengsi match lo. Laso match along kachephopon lake HDP Sport Association FC lapen Hanjanglangso Sport Association FC angbong lo. Lasi labangso pini opening ceremony mate labangso opening match labangso chief guest labangke ilitum chinghon nei local MAC anparta EM Karbi Anglong Autonomous Council Sojo Rongphar sir aphansi itum chohang ponlo. Office tame alangli kaprek asai dokok pen ajoksi alangli sarpi chinghon nei Albina Ronghangpi alangliphansi pini alohi sarpi aman pen pini labangso pathu abang panghu pon. Sir, laso akepathu mentu si angdung iti pathu pon. Angdung iti abangke lake nelitum kepathik pon ateng thang mane kesiksak ave pulo tangte, mephun me-et pensi chun pon pulo tangte, nelitum la treasurer lapen general secretary akehai Kaman Tisso lapen itum a finance secretary lo kehai Longkiri Ingti Kathar alangtum pen kadokave nelitum ka-schedule ateng abangke non kevangji tarik 21 December. Laso arni si nelitum abangke angdung iti mate final match abangke closing ceremony abangke pathik pon. Sir, team count chetong pon na, sir? So non kechetong pon lake nelitum lapusonsi mane ekdom mesen mesen aphansi nelitum kaike tame invite pipi. Laso ateng pen pining first tame 16 matches do. Lapen each and every matches tame ekdom exciting pikpikji. Atheke ladak nelitum selected team matangte nong nam chethang club a-team all Karbi Anglong along lapuson a-club atumsi kevang saide. Lasi ahoklo lake ekdom 16 vet pu hitame ekdom mane kimi nai nai si itum kedeng ponlo.